tocca ed arretra. Lui si ingulta nell'assalto. Il becco incrocia il becco, fiorettando. Ripiega, diversione. L'ala spiega. Ritorna, s'avvicina, il becco imbocca, tuba, piroetta. Il capo lei reclina, si fa statua di ghiaccio e lì si scioglie all'ombra di una nuvola mutante. Se ne vanno a respirare il sole. Grondaia di sinistra, lui, lei dirimpetto.